Le président s'en va chassant. Un chant trop grand, un soleil trop blanc, trop haut le vent, trop tôt un enfant qui s'amuse avec son mal de temps. Joue avec son œil pour voir dedans et croque du sable avec ses yeux devant le ciment silencieux. Derrière chez nous y a un étang. Il remet ses yeux dans son ballon, fait semblant de trouver le temps long. Visa le temps, tu as le vent. Le vautour, ça va tourner plus haut. Un enfant va tourner le dos. Le mauvais temps est sur les temps. Même si je n'ai pas de vautour à me suivre et me tourner autour, le vautour demande c'est pour quand, pour demain ou bien dans 40 ans. L'enfant dit demandez-le au vent. Le vent dit l'enfant est président. C'est charmant et surtout plein d'humour, dit le président à son vautour. Ce petit a bien de l'avenir, mais l'enfant le voit toujours venir. Dites-moi monsieur l'enfant rêvant, quels seront vos premiers règlements? L'enfant dit je relirai d'abord l'extraction de l'argent et de l'or. Et tout l'or et tout l'argent du temps serviront à votre monument. Construction de votre régiment, entouré de fer et de ciment. J'abolirai le gouvernement avec le métier de président. Je ferai chanter les réacteurs en accord avec les malaxeurs. Je mettrai sous votre monument l'arsenal avec les armements. Je ne garderai que les couteaux. Et puis je vous tournerai le dos. Par-dessous l'aile, il perd son sang. Le président quitte à son l'œil en sang, et la lune a l'air d'un ballon blanc. Trois dames s'en vont.